ربي حكما, Mnyezi Mungu hende hanika ilmu na tsukani. Pvo nenda iyo, Mnyezi Mungu hende hanika ilmu na tsukaniyo Misri pvanu Egypte, ye ntsi inu ye ilmu iyo ndjakaniyo, tsika udjuwa ka ngapvo Mungu, sha mi ndjakani ilmu iyo, فوهب لي ربي حكما, Mungu hende hanika ilmu na tsukaniyo, hende hanendjezeza maarifa na tsukanayo, hende hanika ujuzi na tsukaniyo, وجعلني من المرسلين, hanika utrume, hanidjaaliya uka mi mtrume, dhambi, sha Mungu hende hanitsunguwa, hanika utrume, yende udjuwe mana yanika utrume, yende udjuwe mana yanitukuza, yende udjuwe mana yanika ilmu yinu, yapvo ntsina udjuwa, niharayo ka ndjaparo fanya nayi, au ndjaparo fanya dhambi, ni mwanadamu mi Musa, izo kweli tsifanya nayi, sha Mnyezi Mungu haono ka nguniko utrume mimi Musa. Mnyezi Mungu haono ka nguniko, na pvo haono ka tsiuwa mndru hafu. Haono ka tsifanya djau, haono ka tsilelwa ni Firaun, sha Mungu hanitsunguwa mimi. Yende udjuwe. الله أعلم حيث يجعل رسالته. Mungu yende udjuwa wandru yawatsunguwao, weneze dini yahahe. Mungu yende udjuwa, weka mndru woyi tsimnika ilmu yasomese. Yapvo eka hafanya dhambi, yo tsi affaire hatru. Eka haparo fanya dhambi, yo affaire yahe le dhambi. Sha Mungu nde mtsunguwa, hamnika ilmu, yaeleze wanadamu. Mnyezi Mungu hamnika ilmu yasomese wanadamu. Yapvo eka haparo fanya madhambi hale, yo yahahe. Sababu madhambi yao, Mungu kadja mzililiya ila ilmu yatsisomesa, sha Mungu harida mwendjeza ilmu. Mungu harida mwendjeza sheo. Mungu harida mwendjeza utukufu. Hauka Mungu nde uniko uwo yandzao ye bahati. Mungu nde uniko uwo yandzao ye chance. Yaani ngudjo utsifanye madhambi. Mungu yatsihutsunguwe. Na pvala kudja paro fanya madhambi. Sha Mungu yatsihunika ila ilimu ila. Sha Mungu yatsihunika utukufu ula. Sha Mungu yatsihunika utrume ula. Au Mungu yatsihunika uwali ula. Sha ula yafanya zembi, yafanya madhambi na kufuru na ndrini. Mungu hamtsunguwa, hamnika uwali, hamnika utrume, hamnika unabii. Ezo Musa nge clair. Hambiwa ni Mungu ya répondre kapvatsi kashma. Kapvatsi ndo bwanda ya ukanu ngu répondre clairement. Uka Mnyezi Mungu, yende uniko uwo yandzao. Yende uniko bahati uwo yandzao. Zo kweli tsifanya nayi, tsifanya dhambi, sha Mungu hende hanitsunguwa, hanika ilimu, hanika na ilimu, hanika na utrume, hamba ndje nimweleze ne dini. Yapvo Mungu yende udjuwa, e mana yanitsunguwa mimi, yatsutsunguwa mndru wadje. Mnyezi Mungu nde udjuwa, yende yangaliye roho yangu, yaudjuwa ke roho yangu istahiki, angaliye roho yangu, yaudjuwa ke roho yangu ina roho ndjema, ntsina roho mbi, ntsisina roho ya shefu ba mwono, adjuwa ke roho yangu ndzuzuri, hanitsunguwa hanika, yende udjuwe mana yafanya. فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين. Narambe takbir. Allahu Akbar. Ika nganyapvo mna tape ye bleu ne rouge ngerendele ye débat bo watukufu. Ika nganyapvo fête mndru na tape pvala ye bleu ne rouge. Mndru ya tape ye bleu ne rouge, yatsuwa ya partage, ya partage bo watukufu. Raha ridjendele ye débat, mndru yatsidjo hada ulwa ze ntsu zinu. Mwanamshe huka muhezadji, exemple. Mtrumama uka uheza, uka star wa madjimbo no heza. Udja pvasa hutubiya, hustaghfiru, handiso dunga ze darasa. Tsidje hu décourager, wa hu décourager ha. Mndru subuti wambe zo kweli tsika uheza. Subuti wambe tsika uheza. Ika mwanamme huka bandi, uka unwa mvinyo, uka uvura bange. Apvasa hurantsi le bange ne mvinyo, apva hudungwe dini, wandru ngwa hudeyao. Rantsi ze ndrabo ne ndrido, mndru aka unwa mvinyo, aka uvura, msubuti wambe naam. Awe mndru wafanya uhidi, uvuru, usindzi, uviole mwana, ufanya usubuti wambe naam, kapvatsi tabu, subuti wambe naam. Uhidi gari, ambe naam, tsibi gari. Huviole mwana, ambe naam, tsiviole. Subuti wambe naam. Uka uheza bali, uka urenga wanaume ratasi, ukenda hawazi, wambe naam, tsizifanya, subuti. Tsena subuti, ze aya tsizo ngezo clair. قال فعلتها إذا. Ze aya ngezo clair. Subuti wambe mwanamshe waka djaya, waka susu, wo mdjini hunu kufa, apva udo djita na kishali, na uswali, na djindjo udo rihadaya, na mawaidha, na uritola darasa, kamdantsi subuti wambe naam. Tsifanya, tsifanya, tsifanya. فوهب لي ربي حكما. Sha Mnyezi Mungu hanitsunguwa hanika imani. Mnyezi Mungu hanitsunguwa hanika fahamu. Mnyezi Mungu hanitsunguwa hanileze dini yahe, hanipvesha mndru hanileza zindjiya hwitswani. Mnyezi Mungu hanitsunguwa haono roho yangu kayo roho ndjema. Mnyezi Mungu haono ka ngamfanyo nayi, haono ka tsika ufanya madhambi, haono ka tsika ufanya kufuru. Mnyezi Mungu فوهب لي, Mungu nde hanitsunguwa. Mungu nde hanike bahati. Mungu nde hanika mimi bahati. Yanipveshe ya mndru yanitolea darasa, e darasa yo yandjiya hwitswani, yandjiya ho rohoni. Tsisheleya Mungu, Mungu hanitsunguwa ze rehema zahe. Mungu hanisikinia, Mungu hanipverea. Uka ngami mndru mwinyi we roho yangu yo ndjema, haono roho yangu kayo ndjema. Sha izo nifanya uka tsi ndjema. Mnyezi Mungu hanono ka mi mndru mwema, sha izo nifanya uka tsi ndjema. Mnyezi Mungu hanitsunguwa. Hanika fahamu, tsandiswa ndze dini, ngamdjiliwa ne dini, Mnyezi Mungu nde yanitsunguwa pvasa yanika imani inu, yapvo ngamshukuru Mnyezi Mungu, wala ntsina utsitsa mo, wala ntsina ukana matswandzi, tsisokana matswandzi, wala ntsina uria wandru, wala ntsina uona haya, uka hari tsika unwa mvinyo, au tsika udofura bange, au tsibi gari, au tsibi moto, au tsibi tsidjidje, au tsika ufanya zina, au tsika ufanya ndjao. Non, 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 au tsi uwa mndru hafu izo zipviri, na Mwenyezi Mungu hawono izo pia, no harudi hanshanje. Izo pia Mungu haziwono, hadjodja nangamize direct. Mungu hawono le madhambi yao, hadjodja nangamize direct, no kadja nangamiza. Sha hanitria imani, hanendjezeza courage, hanitria imani, haizo apvo ngamshukuriyo, tsena ngamshukuriyo, wambe uka kazidja uhundra weshe, hata mitrume Mwenyezi Mungu apvo za wahundra Musa, subuti wambe uka wetsi mtukufu rahana Musa. Awe, subuti wambe. Mdzadze subuti urongowe. Mbaba subuti urongowe. Mdzadze subuti wambe. Mwanamshe subuti urongowe. Mdzadze, mbaba, wana subuti wambe uka wetsi mtukufu rahana mtrume Musa. Wetsi mtukufu rahana mtrume Musa. No hazikubali, hamba naam, faaltuha idhan. Ni mawali wa Mwenyezi Mungu ziwahundru. Hata wanawashe ziwahundru. Ikinawo Rabia. Rabia. Uhaka bandi. Ile ridjo hendelea kiso mtrume Musa, tsi halima ngaridjo hendelea. Sha mwandzo noneka nganyapvo, ili nimwambieni mna kalima uwo, ili mna tape pvale bleu ne rouge, yatsuwa ya partage, beza partage. O dunia waelewe. Uka si wanadamu sontsi pia. Haina mndru ngena madhambi. Sha kena huziye ka Mungu hautukuza, utsandze dini ya Mwenyezi Mungu. Sontsi pia haina mndru ngena madhambi. Allahu Akbar. Allahu Akbar, al-Jalil al-Kabir. Sha Mungu yeunike bahati uyandzao. Yeutsungo uyandzao. Rabia, uwo mtru mama mwanamshe jeune. Yazalwa famille ndjema. Ukao wakaura Mwenyezi Mungu. Omwandoni haka mwana ura Mungu Rabia, Rabia. Au début, wazalwa mwana wa dini. Hadja handja shonga, hende hapashia, haroha mdjini hao hende mdji mrwadji, exemple, mndru apasha hende Farantsa, mndru apasha hende mahala hundrwadji, mndru hende hundre situation ngiyo ya mapesa mendji, mndru hadaliha, exemple. Na pvale uhao hakandze dini mbaba hena mdzadze wandru wa dini. Rabia, uhao mdzadze hena mbaba wandru wa dini. Wamlele mwana wa dini, sha hadja fanya voyage, hendza he Basra, wenda hulenda wonwe la vie, haundra ngena sauti ndjema, harengwa ndiso heza, hawonwe mapesa ngadja, pa, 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 hambilwa we star. Rabia henda hambilwa ka we star, star, handiso nikwe mapesa, oh, handiso heza, hawone haze sura ndjema, harengwa, ye matajiri wandiso mshindania, handiso heza na mapesa, handiso nwa mvinyo, na ulewa, na indrini. Sha hatsodja ha changer harimwa seconde. Eka Mungu ngwandzo uko mwanadamu yeke tsina hata hale. Yo kedorenga wakati, yo kedorenga seconde. Eka Mungu ngwandzo yaokowe shiumbe shahahe. Eka Mungu asivendza auvukishe, auguide, yo ketsina temps, yo seconde. Wapviri Sheikh yadwambwa Thauban. Sheikh yadwambwa Thauban. Ne Sheikh uwo, heni sa yapvira apvo Rabia hadomtsesheya. Hadomtsesheya amba ka ula Sheikh yadjuhamo, ula fundi mdaba, ula fundi yadjuhamo, ula katsi mwema. Hadomdeya, Sheikh Thauban. Rabia hadomtsesheya, henda hata hadorenge mvinyo, yemholele ya Sheikh Thauban. Imagine, c'est mwanamshe henda hata degré zi dépasse. Rabia, mtru mama hiro Rabia, hende ha dépasse hadorenge mvinyo, yeholele ye fundi yeka ngupviro ndziani. Eka ishe fundi ngupviro, basi fundi ka ngondo msirini, ye fundi yedosoma hakuwa uradi, hadosoma ze dua, subhanallah, subhanallah, yalo mndru mndru haze donda no uradi, subhanallah, yapvira yendeza. Basi Rabia ye uhima ho dirishani, ndo dirishani, harenge mvinyo. Hapare fundi, fundi, fundi adjuse, rrr, hamholele mvinyo, hatsehe, hamtseshe hendza. Rabia ye urenge mvinyo aholele ye fundi, hamtseshe ya hendza. Ye urenga mvinyo, imagine mvinyo urenge uholele mndru fundi, yahambiya ndrongo za Mungu arenge mvinyo mholele ajabu, hamtseshe. Sha ngapvo usiku, wola Sheikh Thaubani, hawono kashi, na nipvire pvo mtsana, au pvo masihu wakati walo pvala piya wahezao. Ba mndru katsudjuwa. Mngu nde udjuwa shiumbe shahe. Sheikh Thaubani hawono keri nipvire. Sheikh Thaubani apvire. Aparisa wahezao ne fidjo. Thaubani hakantsi. Hamba ya kaum, e wanama, famiyi yahangu, wa mdji mdzima. Intsi haki ya mvinyo inu. Kamziya ze fidjo zaheze ngoma zinu ne fidjo ne mvinyo ne ntsi ndjema. Wandiso mtsesheya. Rabia hamba na mdjera tse mtsesheya. Wandiso mtsesheya warenge mvinyo mholele wa mtsesheya ndro. Sha, Thaubani harongoa makalima pvala. Hamba, ye wanadamu, ye ziungo zinu ngazidjo ushanje. Pvanu ngamniwonao ngami mndru mdru hazi tsika jeune hama ndanyi. Warongozo, Rabia nge pvala. Ngwaona we mvinyo no tseha. Hamba ye wandru, ye ziungo zema izo mzibuwao, izo ngazidjo ubadiliha. Ze kuru ndjema izo zitso changer. Pvanu mimi mniwona wonlo mndru mbaye tsika jeune hama ndanyi. Tsika udjisa hama ndanyi. Tsika na forme hama ndanyi. Tsika uhandziwa hama ndanyi. Tsika ufanya izo nandzao. Tsika na damu mbitsi hama ndanyi. Yenye ngamdjo uchanger ziungo izo. Izo ngazidjo enda zalaziwa harumwa le kafu. Mwanadamu ngudjo lala le kafu. Ngazidjo uchanger. Ye idjo ubaki nde roho yahaho. She ziungo ngazo ndo zawole. Zidje zibaithiwa tsena. Mdje mwende mwalipvwa ndjema na mbi. Ye ziungo izo no wakati uwo, mtsihadalihe ne âge mlo nayo. Mtsihadalihe ne âge ne ze mvuba izo ngazidjo ulawa, izo ngazidjo uchanger. Yenye. Hawatola darasa. Saubani hendza. Zitukodisa. Saubani atsotowa ye temps hendza. Hatowa na makalima basi. Sheikh Saubani hendza. Sha ze ndrongo zika pvala c'est fini. Eka Mngu ngwandzo ya ukowe shiumbe shahe yo kedoka na maha na maha, yo kedoka na des années, kedoka na des années. Wandru wendza. Ndo wakati ula wu, e makalima yala yatsondja direct ho rohoni harabwa. Kadja ndja hunu ya roha hunu. E makalima yala direct yatsondja ho rohoni, direct. Yatsore maye roho yarabwa e makalima yala. Ze sura izo ngazidjo ulawa. Katsa likatobwa, katsa likatobwa. Ça veut dire quoi, katsa likatobwa? Yaani, wodona hata marindi, wodona tindi lo djema, lo udjisa, basi lo hufa, landiso puha. Mri, woka mwitsi, uka mwema, ufu, umenye. Basi ngawe jeune, utsoka mbole. Ze sura izo zitso changer. Haina bado kedjo changer. Utsidjo ufikiri uka pvanu basi. La. Basi pvala katsa likatobwa. Mkana baraka. Katsa likatobwa, wono le katsa la mri wamenye ha wa vidzuba wa ridaji. Ula uka mwema, uka mwema. Nge uka udja ufe umenyehe. Rabwa haredjo hahe sha masihu kadjasiuha. E masihu kadjasiuha, e makalima yala ndiso yafikiria. Andiso ya rêver makalima yala, ngutso eshele makalima yala. Ya Allah, ya Allah. Yusu kweli ngamono, ye namna inu niliyo, ye ze ndjema ndo ngwanandza, kweli mdjo changer, kweli mdjo hufa, djifikiria, hatubia. Astaghfir, astaghfir, haredjei bo Mngu dju, haonesiwa maondo hata haresiste, hata bishiwa hata hatubia, astaghfir. Hazililiwa ze mali amba kapvatsi tabu. Hazililiwa ze dhahabu yakaunikwa amba kapvatsi tabu. Hatabishiwa kapvatsi tabu. Haulwaya kapvatsi tabu. Haonesiwa massacre kapvatsi tabu. Ye imani ndjiya, yo seconde, eka Mngu ngwandzo ukowe shiumbe shahe, yahdi man yasha. Mwenyezi Mungu yetsokowa wo yandzao, yahdi man yasha. Hamokowa hahundrana na imani ya hadju daraja. Yenda hata wasuli daraja, hapviri Sheikh Thaubani. Bofu, adépenser Sheikh Thaubani ze daraja Mungu yamnika. Wola yaka sababu yatubie. Wola yaka untole darasa yastaghfiru. Bahi rabu enda hata wasuli daraja hashindi Sheikh Thaubani. Enda hata wasuli daraja rabu. Ye imani yakanayo. Hata eka udja ngwandzo umuwe, mdru tso paralysé mhono. Na izo Sheikh Thaubani kaziyaparisa. Thaubani kapvatsi mdru ngwandzo umuwe, tsore ba Sheikh Thaubani za. Rabu henda hata wasuli daraja. Eka utsorenga shono nde ngwandzo umuwe, mdru tso bloqué wo mhono, mhono kaudisi. Wo mhono kaushindi wadisa. Mpaka rabu yahombele dua wo mhono uwone. Rabu eka utsorenga mawe ngwandzo umreme, mawe yo kamwaswili, na pvo yo waswili Sheikh Thaubani. Wola Sheikh Thaubani, yamsilimi, yakaumtre imani, yakausongeza imani ndjiye, ye ureme mawe, yo humwaswili hapasu, hapasu. Na pvo rabu ye mawe kayamwaswili. Yo nde daraja rabu haya waswili ho usoni mwahe Rabbil Alamin. Wo ndo le mwanamshe yakasusu, yakabandi, yakauheza, akauheza ratasi radjiyo, akauheza. Na ulala na wanaume, haina ulo na mapesa, ngulalo naye mendji na ufahari na mvinyo na bange pia. Yenda wasuli ze daraja izo. Mwenyezi Mungu amheze ze daraja izo. Yenda hata rabu ye daraja yaheya. Hadjuse mihono, haabudia Mungu hata. Basi le jeshi likenda lawane, lile jeshi. Le jeshi laho wakati wo likenda lawane, laho Waislamu, wende wane ne makafiri. Basi le jeshi pia lambilwa ne mfaume, wadje warenge dua oharabwa. Lile jeshi likaudja lirenge dua oharabwa. Wadje wontsi pia le jeshi lidja, hakawombele dua. Hohenda wende washindi. Wende washindi. Haina mndru habala mapesa. Ye ma milliardaire, ye ma millionnaire. Owafaume. Pvo waishiya ze swifa za rabu wane sheo, waishiya imani yalo nayo ne takwa, no ura Mungu yakanuo rabu. Owafaume haina mndru habala ze dhahabu, ze fedha, ze mali. Wadja wazipoze, direct oharabwa. Eni mdru ngwandzo yalole rabwa. Ola bala mali hadja mwandzo nihulole bo rabwa. Ola bala mali, ola bala dhahabu. Rabwa amba izo ndizo nakanazo nazirantsi. Allahu Akbar ya rabwa. Allahu Akbar ya rabwa. Hayi ze mali zirantsiwa dhahabu, wafaume ridjo haho ya rabwa. Mfaume fulani handrumu ya mfaume mahala fulani, nde roi handrumu, ye dhahabu inu piya yaho. Ze mali zi piya zangu tsaho ya hulole, wo Isilamu hama ndawe, wo tsi kafiri Isilamu. Avec respect, ngwandzo ya hulole, haishiye utukufu waho ne sheo. Rabwa amba izo ndizo nakanazo nazirantsi. Izo tsikanazo tsizirantsi. Izo tsikanazo tsipréféré niulwaya no ntsizirenge. Izo tsikanazo na majumba na ladha tsilolwa ni wafaume wakana mali. Rabwa amba izo wana waume wakanilola wakana mali, ndizo ne dhahabu izo wakaunivaza wakaunika. No tsipréféré nzirantsi, tsipréféré nzirantsi, niabudiye Rabbal Alamin. Amba ndolo yangu ihisa, yasa yanilola sa zihisa. Rabwa. Rabwa amba yanilola hasa hanilola. Weka tsizaya mwana apvo basi sa tsizaya. Wona zamina yapvo sa zipviri. Basi ze mali sa tsirantsi, apvaha sa tsiredjeo ha Mwenyezi Mungu. Apvaha basi ye roho yahangu ne ziungo zahangu piya, no uhayati ne maesha, ne vie yanibakiya, iyo tsinika Allahu Rabbul Alamin. La ilaha illa Allah. Hamba ye vie yahangu yabaki. O umuro wahangu wabaki. Ye maha yanibakisha, yo ntsina seconde ya unika mwanadamu. Ntsina seconde ya ulala na mdrume. Ntsina seconde ya upishiya mdrume. Ntsina seconde ya udjiliza mdrume. Ye vie yanibakiya, neka nde maha yapvira na kufuru na aswi ze mali zo piya, ye mbapvi yabaki, yo tsinike yaniumba Rabbal Alamin, na mnirantsi mtsintabishe, ba ngamwandzo nienshi 24 heures sur 24 heures, niabudiye e yaniumba Rabbal Alamin. Rabwa. Rabwa. Yaka mwanamshe yaka uheza chanteuse star. Yaka ufutsimba kufuru awaswili ze daraja zinu. Rabwa. Hende haabudiya Mngu hata. Hende hata ze daraja yawaswili, ye imani yakanayo. Hende hata hambiya Mwenyezi Mungu ka ya Rabbi. أنا لا أعبدك لخوف من النار، ولا أعبدك للجنة، أعبدك لذاتك لأنك الله تستحق العبادة. إن عبدتك من خوف النار فأدخلني فيها. إن عبدتك من الجنة لا تدخلني فيها. إن عبدتك لذاتك فأدخلني في الجنة. Rabwa hende yawaswili daraja hambiya Mwenyezi Mungu kana, ya Allah, ya Allahu, ya Allah. Mimi Rabwa, ye daraja niliyo bo Mungu, ntsuhuabudiya ya uka ngami mharano mndro, wo mndro wata ntsina haja nuwo. Rabwa, badje. Hamba, o mndro, wo tsika hura avant, mwando naka uswali naka ufanya ze ndjema tsika hura wo mndro. Sha pvaha bo Mwenyezi Mungu, ye daraja niliyo, ntsura wo mndro uwo kari ngamuhabudiyo kawili utsidjo ntra mndroni. Neka huono ka ngamndro wo mndro uwo, Rabwa hamba mndru tso ntra iho, eka ngamuswali, ngamufanya ibada zinu masihu niswaliyo zipvi, hasababu ka ngami mharano mndro, izo nde zatsongeza nswaliyo, hamba mndru tso ntra iho. Hamba ntsuabudiya he mbepvo. Na pvo hena mndru adjwandza ndje mbepvoni. Hamba eka uono ka pvanu ngamswali he mbepvo iyo yende yanihafilisha bo Mungu. Hamba mndru kantriya ho mbepvoni. Hamba mbepvo yata tsi ndiwa za ntsina haja niyo. Eka huntriya wende udjuwo, sha ntsina haja niyo. Eka huntriya wende udjuwo. أعبدك لذاتك. Rabwa hamba ya Allah. Ye namna niliyo, mi ngamuhuabudiyo he dhati yahaho, ho utukufu wahaho, hauka wende wastahiki uabudiwa. Basi. Ya Allah. Hamba ngamuhuabudiyo bo Mungu, he dhati yahaho, ho utukufu wahaho, hauka wende wastahiki uabudiwa. أنت الله, wende wastahiki uabudiwa. Ngamhuabudiyo he dhati yahaho basi. Sha ntsu kari ngami mharana mndro, au ngamwandzo untre mbepvoni. Eka huntra mbepvoni wende udjuwo. Eka huntra mndroni yo tsi nde yanihafilisha. Sha eza nihafilisha nihuabudiye hauka wende wastahiki uabudiwa bo Mwenyezi Mungu. Woyi Rabwa. Wanama, woyi Rabwa. Non. Non, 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 non. يهدي الله من يشاء. Badi Mwenyezi Mungu ye hokowa wo yandzawo. Badi Mungu ye utsunguwa wo yandzawo. Badi Mungu katsina zimshindawo. Badi Rabbal Alamina katsina zimshindao. Pvo yaka wo yirabwa. Ndiya wasuliza daraja zinu hata wo mdro nguona ma mafitsi. Ye mbepvo nguona ma yo ngiyo hambwani. Mungu basi nde dhati ya ngodzo, nuhambudiyo bo Mungu basi, uka ustahiki uabudiwa basi. Ngamdjiliwe roho pvo nihuabudiyao bo Mungu. Ye roho yangu ngedjiliwa pvo nihuabudiyao. Ye roho ngedjiliwa pvo nihuparao. Ye roho ngedjiliwa pvo niswaliyo. Ye roho ngedjiliwa pvo nisomao imirongo yaho. Basi, izo ndizo ndjipvizao. Ye roho yangu ngedjiliwa uka nihuabudiye bo Mungu basi. Zadunga pvo izo tsika, ika huntrambe pvo nindjiye. Ka wo nde udjuo. Allahu Akbar. يهدي الله من يشاء ويضل من يشاء. Mnyezi Mungu nde wokowo uwo yandzao. Allah, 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 Allah. Allah, Allah. يهدي الله من يشاء. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. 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 من يهده الله فلا مضل له. Haina mndru Mnyezi Mungu yamokowa kapvatsi udjo shinda yampoteze. Mndru namyenge, namfanyiliye mbi hata, namdécourager hata. Haina mndru Mnyezi Mungu yamokowa, yamguide, kapvu mndru atsoshinda amtowe harimwa ye imani ila. ومن يضلله, ule Mungu ampoteza, amwangamidza, kapvatsi udjo shinda yamvukishe. Ika Mungu hamwangamiza, mtole darasa hata kana uparo hwishiliya. Mweleze mawaidha hata kana uparo hwelewa. Atsoka adui wahaho, adui wahaho, jusqu'à yafe. Ngutsodjoka adui wahaho, mweleze darasa Mungu hamba, ngutsodjo huyenga, mi wedjao, wedjao, okay. Satsohambia za Mungu na mtrume, kana uhelewa, haina mndru Mnyezi Mungu yamwangamidza. Wo kana uparo hushiliya ya hwelewa yeshiye za Mungu na mtrume umwambiya kubali. Ngutsodjoka adui wahaho hata yadjiya lawo yafe. من يضلل الله فلن تجد له وليا مرشدا. Haina mndru Mnyezi Mungu yamwangamidza, wo kapvatsi mndru udjo hudja yadjiya mwokowe yamweleze hata yakubali. Wo hangamiziwa ni Mungu, c'est fini. Ewokowo mndru Allah. Eka hwisha darasa ihundjiya, hudjiliwa nizo Mungu yahamba, pvala ula Mungu nde yahwandza yautriya zo rohoni. Eka tsitowa darasa pvanu, er darasa Boeing, ye makalima yao yahundjiya ho rohoni, hurenge izo nahamba, pvala ula tsi ndami, ula Mungu nde yahokowa, ula Mungu nde yahwandza yautriye makalima ho rohoni. Eyadja ila zindrongo zila wazikubali wazirenga zaundjiya, ula Mungu, يهدي الله من يشاء. Mungu nde wokowo wo yandzao. Eka huzishe izo nahamba kutsuzirenga, kutsina haja nizo, ngo ndeyo, pvala Mnyezi Mungu, eka hangamiza, mndru hangamiza. Mndru na utole darasa hata, eka Mungu hangamiza, mndru hangamiza. من يضلل الله فلا هادي له. Kapvatsi udjo shinda yamwokowe, eka mndru hangamizwa ni Mungu. Izo, hautsaha redjeyi sheleze minutes, badi bakisha na 18 minutes. Ribakisha na 18 minutes. Ze dakika zibaki 18. Hauredjeyi hula ha Musa. Musa, hauzisiwa le suala laka très dur. Musa haerewa ze habari ni Mnyezi Mungu. Naye nge hosoni mwa Firauna. Haerewa ze habari ni Mungu hasa hadjibu. Hamba izo kweli, قال فعلتها إذا. Hamba izo kweli tsiuwa mndru. ففررت منكم. Tsitawa tsendzangu, tsifanya dhambi, tsitsaha samaha, Mungu hanisamihi, Mnyezi Mungu hanitsunguwa, hanika ilmu, hanika hikma, hanika utrume, ndje nimweleze neza Mungu, yende udjuwe mana yanika ilmu inu, yende udjuwe mana nitsunguwa, nika utru yende udjuwo, na pvo nganyi yapvo kadjamnikani Mungu nde udjuwo. Ye situation ngiyo compliquée toujours. Firauna hatowa décret. Hamba lazima Musa ulwaya apvasa en public. Décret ngendao, ngaso harimwa Suratul Qasas. Apvasa inu ngamdjo unisamihi nirohe harimwa Suratul Qasas mbapvi. Mtsonisamihi nirantsi Suratul Qasas, nidje harimwa sura yambwao Suratu Ghafir. Apvasa inu namnisamihi mbapvi bo watukufu. Rindjiyo harimwa ye Boeing 78 ndrondrondro. Eka rangaliyo harimwa ye Boeing ngaridjo wona ye côté ya droite, ngasina pilote tsoyi yakalantsiza mtrume Musa ye côté. Ye woyi ndo ye pilote, ngamdjo unisamihi, ye pilote woyi havumbulwa harimwa ye Kur'ani Suratu Ghafir. Suratu Ghafir, حم، تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. Ngamono pilote tsoyi yakalantsiza mtrume Musa, ule à côté, woyi tsi Haruna mwananya, sha woyi pilote spécial. Ye décret sa irengwa, Musa ngo ufwa pvaha. Musa asifa apvasa, c'est fini. Le jeshi ngilo yapvo, wanahe Banu Israila piya ngo yapvo, Asiya wandru piya ngo yapvo, décret Firauna renge ngwe bido ya uwe Musa, ngutsindzwa en public. Ye pilote woyi ndopvi, woyi nde mwana wa mdjomba wa Firauna. La ilaha illa Allah. Utsina zimshinda wo Rabbal Alamin. Nde mwana wa mdjomba wa Firaun. Le fils de oncle de Firaun. Nde famille yahe yezi. Nde famille yahe yezi. Ndo wenyi ufaume, ndo wenyi ye sirikali. Woyi katsi oharimwa ye Banu Israila. Katsi oharimwa ye Banu Israila. Ye katsi harimwa ye Banu Israila. Sha nde famille ya Firauna swafi. Ndo warumao eyezi. Nde mwana, le fils de oncle de Firauna. Nge harimwa ye tribune. Ye décret sa irengwa Musa nge bido ya ulwaya. Ye Banu Israila we ndo rongowa ngwatsodjo tsindzwa piya wafe. Ye Banu Israila kaudjwandza wa déclare wambe kapvatsi djau. Kapvatsi djau subuta rongowe Firauna tsodjamba le jeshi namtsindze piya. Walo harimwa le djumba wakantsi ho tribune. Ye mwana wa mdjomba Firauna. Mnyezi Mungu ngurambiyo harimwa Suratu Ghafir. Narishiliye ze aya Suratu Ghafir. Mnyezi Mungu ngurambiyo ze aya. وقال رجل مؤمن من آل فرعون. Ya Allah, ye Mungu bo Mungu, ye Mungu bo Mungu. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه. وقال رجل مؤمن من آل فرعون، من آل فرعون يكتم إيمانه، أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله؟ أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله؟ إن يك كاذبا فعليه كذبه، وإن يك صادقا يصبكم. يا قوم، ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار، تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم، وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة، وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم، فستذكرون ما أقول لكم، وأفوض أمري إلى الله، وأفوض أمري إلى الله، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. وحاق بآل فرعون سوء العذاب. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. Zinu pia ngazirongolwao ye makalima nakauyasoma ze aya izo pia, izo ngazilawanao ho hanywani hahe mwana wa mdjomba wa Firauna. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. Ze aya izo pia nakahusomeye makalima yao harimwa Suratu Ghafir. Yao ngalawao harimwa ye hanywa yahe mwana wa mdjomba wa Firauna, ikao ndekina oharimwa owandru wendesao ye yezi ya Firauna. Ndo wandru wendesao ye yezi ya Firauna, nge ho Turbin, yo nde famille nkuu. Wao nde famille, wao nde ma prince warumao harimwa ezi ya Firauna. Allah, Allah, ye Mngu bo Mngu tsina zimshindao. Pvanu haina daho litsimbao nayi Mngu yetsotowa mndru ro Mngu dahoni ho. Daho nalikane madjuswi na utsimba kufuru hata wotsoka beshwa mdzima mwana mo dahoni hula haisheleye Rabbal Alamin. Na wake mdji watsimbe nayi, mdji na watsimbe kufuru, mdji na wafanye ushetwani hata wotsoka mwana mo mdjini hula beshwa mdzima hahimilie dini yahe Rabbal Alamin. Beshwa ngudjo deziwa, beshwa ngudjo tabishiwa, dago, nalikane ukufari, nalikane uyi, nalikane ushetwani hata. Sha Mwenyezi Mungu yetsotowa mndru dahoni hula mwana, udjo shela Mungu. Au hatowa mdzadze dahoni hula mdzadze, udjo himilie za Mungu. Udjo hamba tsi djao, utsi ndo ye mndru wola. No, mndru wola ngamtsungu mtabisha. No, tsi djao, wotsoka mdzadze, au mbaba, au mwana, mo dahoni, hahimilie za Mungu. Mwenyezi Mungu hamba, وقال رجل مؤمن من آل فرعون. Wadjuha mndru yaamini Mwenyezi Mungu, haamini Allah, من آل فرعون, oharimwa e famille propre yahe ufaume wa Firauna. يكتم إيمانه. Sawa ye katsudjuwa ukaya le mndru wola haamini Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu hamtsubisiza ye imani. لا إله إلا الله. Même Musa, hata Musa we katsudjuwa uka, kadjazita wetswani, uka ngapvo mndru harimwa e famille ya Firauna nkuu warumao. Udjoka uamini Musa, udjoka uamini Mungu. Na wo ndo wenye yezi warumao ze mali zahao, eka zilawa pvo ha perdre, ufaume welawa ha perdre, nde kina warumao yezi. Nde kina. Sha imani ndji. Ha préféré ufaume umlawe. Ha préféré haina zidjoka hudja nge prêt. Haina conséquences zidjo hudja prêt. Ye famille tsambaliye nge prêt. Ufaume utsambaliye nge prêt. Mwenyezi Mungu hamba, وقال رجل مؤمن. Hamba mwanamme mu'min, yaamini Mwenyezi Mungu. من آل فرعون. Harimwa e famille ya Firauna, يكتم إيمانه. Abwandaza ye imani yahe, wandru kwadjadjuwa ukaya pvala hasilimu haamini Musa. Kapvatsudjuwa hata. Hambe ndrini, أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله. Ye pvanu bo Firauna na Hamana, ne le jeshi lahaho, ngamuwawo mndru yamba ukana Mwenyezi Mungu nde Mungu wahe. Ndo yo fasili. Ye Musa hatsodjo amba ka الله ربي, Mwenyezi Mungu nde Mungu wahe. Halafu yapvo ndrongo yo ndrongo ya kamili bo Firauna, ngamuwawo Musa. Ndrongo yo fasili. إن يك صادقا فعليه، إن يك كاذبا فعليه كذبه. Suratu Ghafir. Eka Musa uongo ngo ndrabo, nguri hadaya uka ngapvo Mungu yamuamini, yambeha yake mtrume, yake izo ndrabo yetsi mtrume. فعليه كذبه. Ze ndrabo zahe ngazidjo baki naye, tsamfira hatru. Na mumbule ne ze ndrabo zahe hazungule nizo. Mtsimuamini. Eka ngwambo ndrabo, na mumlawe. Zo zahe. Mtsimuamini, na mumlawe ne ze ndrabo zahe. Adunge ne, adu akene ze ndrabo zahe izo. وإن يك صادقا. Sha eka izo yamba we zo kweli. Ye mtrume yarumwa ni Mnyezi Mungu, يصيبكم بعض الذي يعدكم. Izo yamwambiyani, uka ngapvo mbepvo, ngapvo djau, ngapvo kheri, ngapvo maghfira, ngamdjo hundra zendjema izo nyi naye. Ndrongo iyo nyangu. Eka izo yamba we zo kweli, izo yamba we zo ndjema, izo yamba we za kheri, ngamdjo hundra zendjema izo nyi na Musa. Eka izo ndrabo, na mumlawe ne zendrabo zahe, yake zendrabo ya izo wado zungula yo. يا قوم, yenyi kaumu yahangu, ebo Firauna. Ebo Firauna, mi nde mwana mdjomba haho. Je suis le fils de ton oncle. Mi nde mwana mdjomba haho. Arlo harimwa yezi. يا قوم. يا قوم. إنما هذه الحياة الدنيا متاع. Ye dunia inu, inu raha ya bure. لا إله إلا الله. Yaani makalima yalawana na mndru wahe famille proche ya Firauna. Badi Mungu woyi jabari. Badi Mungu woyi mhuu. Mungu mbole wewe. Mungu mbole. Allahu Akbar. Ngwendeleyo. Zinu pia aya zilo harimwa Suratu Ghafir. Yo nde Qur'an, Suratu Ghafir. Ye uzambo ndo inde motro we. Nde mwana wa mdjomba Firauna. Ngwambo, إنما هذه الحياة الدنيا متاع. Ye dunia yinu bo Firauna, bo kaumu yahangu, rupika pvatsu urongoa. Urongoa ndo ko inde famille yaho famille urongoa. Firauna kantsi, Hamana kantsi, Hamana ngudjo kamba dje, Hamana ngurongoa dje. Ye famille propre ya Firauna ngwarongoao. Yapvo kapvatsi ministre udjo djwa dize ntsu. Kapvatsi ministre udjo disa, inde famille yaho faume, nde warongoa wao. Nde famille propre yaho faume. Kapvatsi ministre udjo ambe, yapvo, ngurongoa mbe dje. Nde famille wenyi yezi ya Firauna. Hendelea ngwambo, إنما هذه الحياة الدنيا لعب. Ye dunia yinu zinu ntsabuho na raha za mafitsi ridjoka uzirantsi. وإن الآخرة لهي دار القرار. She ntsu ya kiyama iho ndo pvwaliyo zilipvwa za ndjema mrenda wone raha. يا قوم, enyi wandru hangu, enyi kaumu population yahangu. ما لي أدعوكم إلى النجاة. Za bahindri nini mpara woni ri amini rishiliye Musa. Mtsitabishe Musa, mtsimuwe bure. Mtsitabishe Musa, mtsimuwe. Ili mvuke, Mngu atsidjorera le baya lahe zapvira, ye mitrume wapvira watabishiwa, ze kaumu zahao wapveshewa baya, ya Firaun, nda nyi ne kaumu yahangu. Mtsiuwe Musa, eka kamtsumu amini na mumrentsi libre. Eka kamtsu amini zo Musa hadja nizo, na mumlishe, na mumrentsi. Ngani mparoni mvuke no mndro wa jahannama. Ndja mu obligé ni muamini Musa. Mimi ndja mu obligé ni muamini Musa. E wandzo na mkubali, e utsuhandza, na mumrentsi libre. Pvo yahamba ndrongo ni mumrentsi, c'est libre, nge libre. ما لي أدعوكم إلى النجاة. Za bahindri ni mpara woni ili mvuke mtsiuwe mtrume wa Mnyezi Mungu. Mtsimuwe, وتدعونني إلى النار. Na nyi ngamniparao nende nandje mroni. Ngamunambia ukana mrentsi utsimdéfendre. Yewe hindri we na Musa. Wo nge harimwa Banu Israila Musa. We ngawe harimwa ufaume. Nde famille ya Firauna. تدعونني إلى النار. Ngamniparao ka nindje mroni. Nisoutenir famille yahangu pvo rirumao. Ze ndrongo zandzo zipvire na yewe mndru utsina mbadhambi, utsina ndrongo. Haniko utrume. Iharende. وتدعونني إلى النار. لا جرم أن ما تدعونني إليه. Ngami sûr, je suis sûr 100%, أن ما تدعونني إليه. Uka ze ndrongo mwandzo mnambiye zo mneleze nikubali ntsisoutenir Musa. ليس له دعوة. Izo katsina ba faida. Ngamdjuwa ka mwandzo mneleze, ngamono kamtsu ngwadjusa mihono. Ngamono Firauna hudjusa mhono ngwandzo urongowe, nde mfaume. Ngamono Hamana hudjusa mhono ngwandzo urongowe. Ngamono ye famille ngamwandzo mrongowe. Ngamono ye famille nkuu yahatru ngamwandzo mrongowe. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة. Ngami sûr uka izo mwandzo mnambiye, mwandzo mnipare mneleze, kazina faida, kazina univukisha ne liba la Mnyezi Mungu, hunu duniani na akhira. وأن مردنا إلى الله, sontsi piya ngaridjo uredjea ha Mnyezi Mungu. Rasi rirumao, ranyi mrumwao, rasi bo Firauna, rawo riwarumao, sontsi piya وأن مردنا إلى الله, sontsi piya ngaridjo uredjea ha Mnyezi Mungu. وأن المسرفين هم أصحاب النار, o wandru watsimba ukufuru, watsingo huwa wandru, werumia ze mali zahao, djumwa tsuangamizo wanantsi na uangamiza na udhulumu wanantsi, na huwauwa na uwarenda nayi, هم أصحاب النار. Wo wandru wadjoka undjia mroni, wola mndru mwana wa mdjomba wa nde mwana mdjomba Firauna, hendelea, Kurani ngeleza Suratu Ghafir. Hambe ndrini, لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة، وأن مردنا إلى الله، وأن المسرفين هم أصحاب النار، فستذكرون ما أقول لكم. Eka nambao. Reka kamdjaishiya, e makalima yanu ngamdjo yeshelea, eka tsi duniani akhira. Haka ushiya Firauna no mndru wahe ne famille, hamba فستذكرون ما أقول لكم. Mtsona hana makalima yanu. Apvasa inu ngamdjo ona ama ntsi mwema sha hitswa. Apvasa inu ngamdjo amba kayi mwana mdjomba Firauna nge amenyehe akili. Mwana mdjomba Firauna nge daba. Mwana mdjomba Firauna hamenyehe akili. Ngamdjo uniona daba pvahanu zambao. Mtsoniona mdjinga pvahanu zambao. Ngamdjo uniona ukatsi latse kaseti. Hauka hena mndru wambe vérité yetsu ambilwa ka katsi mwema sha hitswa. Yetsu ambilwa ka na mumtunde ba ula hamenyehe tête. Na mumtunde ba ula katsi mwema. Na mumtunde ba ula hasala tse kaseti. Haina mndru wambe za kweli. Haina mndru wambe he vérité. Warutsona uka ula latse kaseti. Warutsamba ula CD. Warutsamba uka ula katsi mwema. Ula halatsa. Basi nguwambiyo, harimwa aya Suratu Ghafir. Hamba فستذكرون ما أقول لكم. Ngamdjo heshelea zinu nambao, ngapvo usiku mdjo, apvaha ngamdjo huntsesheya, apvaha ngamdjo hundeya, apvaha ngamdjo nona katsi menyehe akili, ngamdjo nona ka mi daba, sha ngapvo usiku mdjo heshelea zinu nambao. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله. Tsifawidhisha ye amri yahangu ha Mwenyezi Mungu. Ze ndrongoo zahangu tsizinika Mungu. Ntsi mhara nawe bo Firauna, nele jeshi lahangu kapvaha mba na ndzimi nde fami. Ngamdjo udjo mfanye complot, mnikaushiye mniuwe. Ngamdjo ka mi nde fami, si nde rirumao yezi. Ngamdjo ka rangu tsirongoa ho trengweni hunu. Tsarongoa ze ndrongoo izo kantsiradhi. Ngamdjo ka ngamdjo ukauha nyi fami nyontsi piya mke contre yahangu. Ngamdjo fanya complot mnifunge. Ngamdjo fanya complot mnikaze ndrabo katsifanyao, tsikandza nifanyao, tsikandza nitowe ufaume. Ngamdjo nifanyila complot. Mndzi mnifunge, au mnitre harimwa danger, au mniuwe, mi na Musa, kapvatsi tabu. وأفوض أمري إلى الله. Tsifawidhisha ze ndrongoo zangu ha Mwenyezi Mungu, tsitowe zilo rohoni hangu tsizamba, hosoni mwe dunia, وأفوض أمري إلى الله, tsifawidhisha ze ndrongoo zahangu tsizinika Mungu, إن الله بصير بالعباد, Mwenyezi Mungu nde uono ziumbe zahahe, ndjabwandaza, ya uka tsizingare yezi ntsola yezi, sha tsamba mtsiuwe Musa, hauka hamba Mwenyezi Mungu ye mdzima. Yeka